natong a mite chu avangpha. Sum mantam banga manlu pen nalhagao. Lhagao tamtah chunga puidoh nading e. Ajou ho lhagao vangpha. Ajou ho lhagao vangpha. Sungam inpi nom laiya. Aman simjou lou lellukhuh isan diu. Amen. Ajou ho lhagao vangpha. In nom a chun lungset maiso jeng vah te. Nitin Jesu banga hing jing jeng tate. Mangthah ding lhagao van lama ipui ding. Ajou ho lhagao vangpha, amen. Ajou ho lhagao vangpha. Sungam inpi nom laiya. Aman simjou lou lellukhuh isan diu. Ajou ho lhagao vangpha. Hallelujah. Amen. Hinkho thah mel kidang e, lhandampu kamu ne. Hinkho thah mel kidang e, lhandampu kamu ne. Kalungset lhandampu dei u. Ken kamui cross phung a chun. Lungdon tijat bei sot ta. Amen. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Lhandampu kamu ne. Ei lungsetna onem kajai. Lhandampu kamu ne. Amen. Alhatdamna thu hin polhan. Tun keima eilhatdoh tai hi. Lungdon tijat bei sot ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Lhandampu kamu ne. Lhandampun eikou ken kajai. Min loupi kachang tai. Amen. Nasatah in kei eihui jeng. Huhhingna chu kachang tai. Hallelujah. Lungdon tijat bei sot ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Lhandampu kamu ne. Akhut in keima eikai lei. Amen. damnoiya eihuhhingpa kamu ding. Amen. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Amen. Lhandampu kamu nin. Eilungsetna onem kajai. Hallelujah. Lhandampu kamu nin. Amen. Alhandamna thu hin polha. Tun keima eilhatdoh tai. Hallelujah. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Lhandampu kamu nin. Lhandampun eikou kin kajai ahi e. Min loupi kachan tai. Nasatah in kei eihoi jeng. Huhhingna chu kachang tai. Amen. Hallelujah. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Lhandampu kamu nin. Akhut in keima eikai ding ahi e. Lhandampu kamu nin. Aleltouna limdam noiya eihuhhingpa kamu ding. Amen. Lungdon tijat bei soh ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Amen. Lhandampu kamu nin. Hinkho thah mel akidang e. Amen. Lhandampu kamu nin. Amen. Kalungset lhandampu dei u. Ken kamui cross phunga chun. Hallelujah. Lungdon tijat bei soh ta. kachang tai. Nasatah in kei eihui e. Huhhingna chu kachang tai. Hallelujah. Lungdon kichat bei sot ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Thandampu kamu ne. Akhut in keima eikai nei ahi e. Thandampu kamu ne. Aleltouna limdam noiya. Eihuhhingpa kamu ding. Amen. Lungdon kichat bei sot ta. Jesun muthim salvah ta. Van chung gam nom la talou. Amen. Thandampu kamu ne. Hallelujah. Kahil thei poi, hoiya hung kom. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Kahil thei poi, kalunga chamna hi, amen. Chamnan alo bou hi kahe. Damheuva ahin lo, amen. Kalunga chamna luipi along. Kalunga chamna luipi along. Kavela sehna tui long jongle ahi e. Christan eiumpi nai, amen. Tohgim noiya um hijongle, luipi kisel long se. Kalha lengvai dang nou jing ding. Changa lunghel lou ding. Kahil thei poi, ipi a eilhen. Gimthoh le thi dinga. Hinla athoh khompi hile. Ama toh lengchang ding, amen. Kalunga chamna luipi along. eiumpi nan. Tohgim noiya um hijongle, luipi kisel long jeng, kalha lengvai dang nou jing ding. Amen. Changa lunghel lou ding, kalunga chamna luipi along. Kalunga chamna luipi along. Kavela setna tui long jongle, Christan eiumpi nan. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha, phat hoi eipeh kit uvin tuni jong tahsa lhagao damna eipeh uva, lhagao meitei ho tilkou jing thei koi uva, avahchoi la ti ho jong kam bem bem a kipah thanom tah a eisah sah u Pa Pathen hijeh in amasapen pen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat hin sim doh inge kati. Rom bung 8 chang 24 le 25 chu hin sim inge. Ajeh chu kinepna huhhing changa ihiuve. Ahinla mua kinep chu kinep ahipoi. Ijeh inem itile amua chu koi kinem ngei em? Mu louva chu kinem ihiu vangle lungdet tah a ngah jing ihiuve. Athutheng isimna uva Pathen bonchauva ding phattheiboh piu hen. Tuni ni 924 lhinna ikimanchah na dingu program chomcha simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipeh ding hile Evangelist Mangboi hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding hi Nungah Boikim, Nu Chin, abanle Nu Chingnu, amaho chenga kona Pathen vahchoi la inei ngailhah diu ahi. Tuna masapen in taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona ana nei utin, tahsa lhagao damna eipeh uva, inam sung uva henlang, ahiloule eima mimal a hijongle Pathen phattheibohna simsen lou ichan ho jal in, Pathen koma kipa thuseina masapen in nei utin, anina hin Pathen in ana kou nam lamkai ho hin, haolhacha, haosa ho, amaho ding hin tuni hin atumbeh in ana taopeh kit uvite. Pathen lhagao chun meithai chan gei, eima, keima itahsan chan chu kalhacha ahi, ati ahitan, hijongle eihon ibol thei chan u chu itaopeh ding u hi, atahsan lou ho itaopeh ding u hi athupi pen ahin, ajeh chu atahsan lou hon abuipiu hi tahsa lam bou abuipi nalai uvin na. Pastor ho veuvin, haosa ho veuvin, haolhacha ho veuvin, chukit le nam lamkai ho veuvin. Ajeh chu atamjo hi khosunga jong haosa kichat jeh a hung lou jong um ahin, haolhacha kichat jeh a hung thei lou jong um ahin. Hijeh chun amahon lung ahin khel uva, amaho a kona inam sung uva mi tamtah in Pathen kouna ahin jah theina ding uvin, Pathen ana kou nam lamkai ho, haolhacha ho, haosa ho ding hin tuni atumbeh in amaho ding taona ana neipeh kit utin, chukit le tuni program ti ho jong lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina ding un, ichengsen taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Lamchai in hin neipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, amen. Ijakai bol thei ka Pathen. Nachate thum le taona nasangin Pakai. Lhagao mei kati khom nau, ni 9 le ni 24 chan gei damna neipeh uva mite jat che khom jing thei neikoi jal un hallelujah tin namin theng kathangvah e. Tuni khoa hung jouse ngei jong lhagao lang halna le kipana kanei theina diu jong naphattheibohna ngaichan katao kit un ahi. Tuni nathuhing sei ding ngei jong nangman dinpi kit in, nang navahchoi in lasa ding ho jouse jong dinpi kit in. Keima ho ngai ho a dinga jong tahsa lhagao halna le kipana kanei theina diun, hun chomcha kimanchahna lhagao umpina le kithopina ngaichan kataonau eisanpeh din hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Tun program aban nachal uhitin, Pathen vahchoi la sa dingin amasapen a nungah Boikim, ama hung sa masapen intin, aman ahin sah jou jou le Nu Chin, aban le Nu Chingnu, amaho cheng thum hi aban ban a hung kilhah dingin amaho phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin kalungthim pumpin tila kahin sah ding. Kakipah e Pakai. Kalungthim pumpin kahin thangvah e. Ka-o neisun in kahin vahchoi e. Kahinna pumpin naloupina phung jing. Thangvahna, soiya na, Mipite ho sunpha, sunpha, damna eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoina dingin kum le lha, phat le nikho hung kikhel khel in ti la chu nasah diu ahi. Apel theilou ding, mit theilou meidil. Hitia ju le sa nambal fola, lungmong jing nahi, nachan ding khu ve. I Pakai thutan nikho teng chule, maipha vetna umlou ding chu gam a. Natoh dungjuia, nathu kitan ding, o chu niteng le, hoilam nason dem. Akikou tamtah lhandoh lhomcha bou. Lhandoh lah a najao ding hinam? Pathen dou ho vang talhah a um ding, tahsan chate ho lhandoh a um ding. I Pakai thutan nikho teng chule, maipha vetna umlou ding chu gam a. Nachon dungjuia, nathu kitan ding, o chu niteng le, hoilam nason dem. Nachon dungjuia, nathu kitan ding, o chu niteng le, hoilam nason dem. Pathen bonchauva din phatthei boh peh tauhen. Nu Chingnu umlou ham? Ahung lou ahile, hitin tin Pathen vahchoi la eisadoh piu nungah Boikim ahin, Nu Chin, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jalin Pa Pathen thangvahna ipeuve. Tuin phat aban ana chal u hitin, tunia taona eilamkaipi dingu Evangelist Mangboi, Pathen phattheiboh chang puma phat lu dingin ama phat nape tau hite. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Ikhut idop soh kei jiu hi vet nom um ji dan hi, langa kona ivet le na. Nen talou, theng silsel thim intin kati. Masanga toh kibang talou. Isaiah themgaopa in, amavang Pakai ngah jing ho chun, athao semthah uvin tin, muvanlai banga thachol louva lengtou diu ahiuve. Pathen thupha theiboh hen lang nang. Pakai ngah che kihi jongle, amavang tina panin nang. Amavang ati ahile chun, Christian te jouse lah a jong hi, Pakai hung ding lam gel phalouva, tahsa hinkho leilam lunggel jat chom chom lunggel nei jong tampi um ding ahi, ti hi akimu in. Ahin tunin kipa umtah in, eiho cheng cheng kiti le, apama live a pang ho lunghang jiuvin, nangho jong kan jaosah uvin nang. Eiho jouse niseh a, Pakai ngah jing chate ihinau bana jong, ka phattheibohna nachan ding u ahitai, ati ahile chun, nailamcha kum le nikho le phat isim ahile, anai cheh, anai cheh cheh jeng tan nang. Kum khat teng jongle, aleng dodo neuvin. Kum ni teng jongle, ne kit uvin, kungbul hijongle. Na. Thingna hijong neuvin ati hi chu. Ole ati lou ham. Ati poi nati u chu kan he in na. Nalung u dong thim chu kan mu chu. Ahung dodo neuvin. Kum thum sen na teng le vang, na mitlhi ga ho na. Na taona u ijakai ga jouse hung lhung intin, neo nom tah lengpi ga kilou ne phat hi ding tai. Pathen thangvah in um hen na. Nute khat in ka inneipi koma, na pau hi GMFDI dinga onem pen a kinei ja, kati e ja vale, ana tin. Tunia hi osal teng tunga kan sei ding kinem talou ahin na. Mo nem nem phat hi tapoi na kati. Thingphung neocha cha neo lai le, on le le a ong. Khulanga sem jongle tola ga jep dede ji. Langkhat nan jep kit jongle jep kha dede ji. Ale te le vang nem talou hi chu na. Nem malala a kiphu a thinga kiana chenna kinei thei tan. Pathen thangvah in um hen nang. Tuni chan geiya mo nem nem ding lou pi. Bol tau nute ho jong. A kharop ta su di jeng na le. Ka to dei bou ve ong. Henge sopite ho. Pakai ngah chate hiuvin. I kimanchah uve tuni chan geiya i vahchoi la sau jong tuni jong sa nom dehset kit in na. Pathen thangvah um lheh jengin. I la sah ho hi. Vangam leiset, vangam hi sopite ho. Akikhelna jat chu umlou va hi nang. Vangam hi hoilai ding ham tile, Pakai a kum thum le keh kum sagi sunga chu, kum sagi le keh, hiche rapture jou teng le kati. Kum sagi le keh chu bema ang sunga chu thutenna um ding ahin. Ibolna ho jouse, itoh phat man, itaona ga ho ima jouse thutenna um ding. Ama hi jana san ding ahi, ama hi jana mu ding ahi, toh jouse toh man kihomna um ding. Achaina teng le, hiche vangam chu leiset mama hung hi ding ahi, ati in nang. Hia chu leiset a tunia van mi um chen ithona pa hi, sopite ho. Pakai thangvahna le, Pakai loupi phonna chu ahi, ti hi mu thei jam in. Hiche na chungchon a Pakai jin vahchoi la nasah nau hi, vantil, seraphim te toh, keima vahchoi khom nahiuve, ati ahile na. Anom dehset jin laibung a vahchoi la kisa hi. Mun danga nangho sah ti kilou lou ahi. Lunghang kit diu ahi nang. Mun danga nangho la sah ti kilou nai, saipoi laibung a le kisa hi. Hilou na. Isah doh go teitei le kigo cheh, kigo cheh chu. Ikhon ha lamai lamai ha beh cheh cheh jongle verse kache lou lai le kichi jep, kichi jep ma. Verse ni kichai lou lai le khut beh kinga ji ta chu. Eiho houbung a hi kati na. Hiti chu um ji, laibung a Pathen vahchoi jiu hi. Anom mama jin. Hoilang kipa lou ham nu le pa te ho. Vandil thim ji ham na maiso kan ve na hile jing thim thim le kilou. Nisa jong so kidei ta na, nom tan to u tin. Henge, Pathen thangvah um lheh jingin, tuni hin Pathen inga tao khom ding hiuvin. I tao jing bang uvin, i taona ho jouseu, masang lai taona ho i ngaito ahile, kan sung mite ho lunglhal jong aumin. Pathen in i gam u eikailet peh uva, tuni chan geija Pakai gam a dinga i chenau, Pakai gam a dinga i kimanchah nau, nom cheh, nom cheh, nom cheh cheh jingin Pathen eipuiyin uvin. Eiho sangin midang hon eihoupi jiuvin. Ahipoi, Mangboi, ipi tai le, masang na kimu kha ji tapoi, atamjo tulai hi, na lungnom mo ham ati jiuvin. Akilungnom mo naisai pon. Na. Tehse hon asei jou, na lui apulin, na tha ahung dondoh ji e. Kei hi na lui dan a kingaito ta chu. Akicholdo thei jong kihi tante ti jeh a chu. Ka kinungkhin jep, ka kinungkhin jep jep ma. Anung lang a i tou vang lang i vet nai la nop dan dan jat chom ve he sopite ho na. I vahchoi la sa ho vet na thusei ho i ngai jai le. Langa tou sanga nung langa kona i tou vang le nop kasa chu. Hia hi anom nom a Pathen kihou ding tai tia ka gel a, ka dei bang ta a. Mi Pathen eiseipeh chu la kei. Nom tah a ama hou dinga kei eisol. Ka vangphat dan dan hi sopite ho. Ka inneipin athi ma pen ta sa hin. Kei Pathen in ama nom tah a chol louva gim louva hou dinga eisem ahi. Ka ti le ka vangpha chu ta ba. Pakai jin ka he nai, amai ka he nai, eiti ka ti na. Pakai he di thei pa chu Pathen thangvah um hen na. Hallelujah! Pathen thangvah um hen na. Tunia Pathen cha kahi tia Pakai het kha lou mi hi ding pa hi sopite ho. Vangset um tah hi. Khong jong be ding, taona jong ban ding, thusei jong che ding. Pakai nikho ni teng le Pakai jin, nangho khe kha pouve, muthim lama pam lama um tauvin, ati kha ding pa hi, tijat na min na. Tunia ho i vangphat nau chu chulai muna, Pakai jin nangho khe nauve. Pakai het chate hi jiuvin Pathen thangvah um hen na. Pakai i het phat na lou mi hi a mo che che a, hinkho masanga Pakai het hi a, min ijat nei gel hi jongle, min ei kipapi hi jongle, na. Pakai anga nom tah a kimanchah pa sopite ho. Hiche kei ka kipana pen tah khat chu ahin. Sei leu hen, mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel dan iti kit diu ahin na. Sei dia tam atam hi chu. Ahivangin tunia chulai muna i che ji pau tuni chan geija lhasam louva. Muvanlai banga asang lang ngen ngen i del uva. Asang len chana anoi langa thil ho amu chet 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 banga hi. Ipi um jongle ho i len sang chan uva. Leiset thil ho, leiset lam ho jouse gel phalou le uva. Ipi ka ne ding ham, ipi ka don ding ham, ipi ka sil ka chen ding ham ti gel phalou hela. Niseh a ni 900, ni 1000 lhing ding tai la. Pau ka ti. Hichan geija Pakai i bel jing thei pa hi sopite ho. Hiche kalval a hi vangphat le kipa adang hoiya um ta ding ham na. Mi vangpha hi ve sopite ho. I sang len chana i mit chih cheh cheh ngai hi. Asang langa teng le Pathen jan ni ja tao te ta jeh uva chu leilam thil ho neocha cha, kimitthipna neocha cha na, kiseisetna neocha cha lung i gel diu pau hi pamai um kasa in. Kipah tah a, lunglhaisel a Pakai lam i jot jing diu. Kipah tah a i taonau i banjop jing diu pau hi tunia vel a kitemnau ahin. Taona i lut masang uvin, thuphon khat hoitah khat aumin, hin suin simdoh inge kating. 31 January a thuphon chu, chang 4 na chun, chang 1, chang 2, chang 4 na chun. Ahin tunin nangho, Nam mite lah a hiche tobang hi Pathen in bol pontin, hiche tobang hi Pathen a kon hi ponte. Na. Hiche Pathen in bol pontin, hiche tobang hi Pathen a kon hi ponte. Tuna i ve nai le tuni chan geija Pathen in tobang hi thil bol pontin. Hiti hin Gabriel vantil kiphong pontin. Hiti hin Pathen amatah in amite vil ponte, ti tuni chan geija atahsan lou um nalai ahi, ti hi akimu in. Abana i ve nai le ipi ham tile, kavilna, hiche hi Pathen in bol ponte, hiche hi Pathen bol ponte tia kihetthem theilouna, kihetchen theilou, nanam sung uva tampi na um nalai uve. Kidang tah khat ahi na. Christian Pathen cha hina pengthah cha kahitai, itina asot mama jeng tan. Ahivangin tuni chan geija inam sunga i ve teng ahile, tunia nampi taona, nampi taona iti pau jong hi Laibu in i ve nai le, Pathen kouna o kijana mun, Pathen o kijana mun, na. Nampi a dinga taona mun angei mama jingin. Hiche minsa ho jong athem lheh jing uvin na. Pathen kouna o kijana mun. Vannoi a hoiya um kha am sopite ho? Hiti chan ineo a kipana, ipu ipa khanga kipana Pathen cha hi a. Hiti chan Pathen houchate hi vang uvin. Pathen in o tah vil le, Pathen angailut mong mong kanam mite nahiuve, ati pa kija kha lou ahin. Tunia nang le kei jin ija kha ta jin Pathen thangvah in um hen na. Sopite ho. Mi vangpha nahiuve. Kanam deilhen nahiuve, ati le kida cha khe jin. Kidang kasah u chu chulai tah ahi. Kuki Zo chate, vannoi leiset pumpia, chi le nam jat tampi um jongle, nangho nam mite kalhen nahi tauve, tile, kanom pouve kiti cha khe jing chu. Ngol jong, ngol jong na, beng lam sanga ngol jo kibou jo. Miching hoi ba ham Rom in na. Vannoi leiset chihna chu Pathen in ngol thu asei lou ham, ati pa ipi kiseina dem ti kana gel lai le tu sunga kahet chet chu. Ikidemna thu ipu Reverend Pastor miching mithem kahi tia. Hiche ti hithei ding ham tia pangcha khe ho hi sopite ho. Hiche ho angol lou le kati na. Hoitah in nakingai in lang kati na. Angol nahi lou le koi ngol ding ham? Pathen phatthei kaboh ding nahiuve, ka phatthei deicha lou ding. Phatthei kidei dan dan chu kasei ji tan na. Mi jousen phatthei nakidei hi chu. Tuna chulai mun a iche jong ipi ham tile phatthei kidel ahi sopite ho. Kei khangin mi phajou hih jongleng, kei khangin mi nungdel jongleng, kacha khang be teng le na, katute khang be teng le, katu kachaten mi phajou teitei hen ti pa hi nu le pate lunggel sopite ho. Pa khat akihi jeh in, hiche hi, ilhahsam nikho niteng jongle, iche khel got nikom teng jongle, icha khankho ding, malam khankho ding gel teng ahile sopite ho, ei, chu ahithei ding ham tia, Paul in kati kasum a kathua kanunsah ahi, ati banga chu kati na. Ilel jongle ulkai chat chuna thil idom a naitoh jongle, hiche kalhahsa le, kacha genthei ding ahi. Hiche katu jom louva ahile, ka insung vangsetna chu ding ahi, ti jeh a chu sopite ho. Kitu hamham a, kilhai hamham ahi, tahsa jong. Lou kon tang natong tang sopite ho. Nisa san noi laitah, nisa sa, ulsa long chut chut na um laitah hi. Ipi dinga kibung hamham ham tile, nilhah toh gang lhun teng le, hiche chang ga pa mim ga chu ipa ichaten aneh kha ding na. Itute nei kapi kapu in, kanu kapa in, neh thei ahin poi, ti kipana ding jal a chu kithu hamham sopite ho na. Hiche nu le pa in kinepna pentah chu ahin. Hiche banga tunia, kaphatthei bohna nam changte nahi tauve, ati ahile, chuchu iti hithei ding ham, kiting cha kheh jeng chu. Tuna mi neiho ija eigel lou vang uva kati na. Pathen jal a eihon phatasel chu kichen tah ahet jeh uva chu, niseh teng le koima kou louva kiche, kiche, kiche jing na. Nam sepai hon natao louva ahile nakeng kikap ding ahi, tile ni ni jong kitao jou hiuve. Na. Itoh jep jep jongleu, hapta khat kitao jou naisah lou sopite ho. Tunia koi nam sepai kou jong kihilou. Koima kou jong kihilou. Evangelist teni beh hin nahung hitam, beh khat beh nanti kha le phadom ding hija kati. Oi, nanti kha ve. Kum thum ding ding ta eiti kha lou kei jong. Akingailu pen tah dan a kakigel hija kati. Aman eingailu lhon ding hija kati na. He Mangboi, nahung kipat doh hitam, nahung lou dam jong ti kha hon lou chu. Ahivanga kiche, kiche, kiche jing, kidang lou ong na. Pathen kou hi jeh a kilhasam lou ahi. Pathen thangvah in um hen na. Pathen kou hi jeh uva sopite ho. Kimusah pai pu jongle na. I nei musah tah pho jongle, i khut kikicham a, Bible kipa lang i jon nai le kihung nui pa chu. Adang a jong kinui lou pi. Gate khu in hon teng le kihung nui pan pan ji kati na, nom jing. In neipi neipong kigel doh ji te hi. Hilou ha. Ana lhang nilhum kei jong le kho tapoi ti lunggel kinei jing hi chu. Pathen jal a chu kati na. Hijeh a Pakai Pathen in, hitia eikou lai tah uva chu, hiche hi iti thei ding ham, ati, ati u chu. Na nam sung uva tampi in aum nalai je, tabang mi tampi aum nalai je, tabang a seivin ahile, ahin tunin veuvin, vannoi chitin namtin hijat lah a, kamipa Abraham, ati khel khel in na. Pathen lhacha mi tampi malei jongle, vannoi leiset a kamipa Abraham jah a, Abraham jal a Israel kalhen thei le, nangho ipi iti kalhen da ding ham. Nasung uva kakipah e. Pathen thangvah in um hen na. Vannoi leiset a mi hijat, Isaac te ho, mi tampi, Job te mi tampi um jongle, Pathen in hiche ho jouse sanga Abraham alhen chu sopite ho. Ipi ti alhen ham? Genesis bung 12 chang 1 chang 2 sim a hile, kichen tah a imu diu ahi na. Mi jouse Pathen bou nom soh kei chu, Pathen jong alang nei dan dan hi sopite ho. Iti hithei ding ham, iti hithei ding ham, kaloi teu lungdonna pen tah hi chu. Evangelist kachan khompi ho na. Veuvin sopite ho. Mi ho gakou uvin nati lai tah chu, phat anpe lai tah chu kati na. Kikhel peh jeng chu. Kei jong kajo chan a kache a. Ahipoi, Evangelist pu loipa, Pathen in chulai mun a eikou, che hite. Mun tampi in Pathen lai mun a eikou jin che hite, kati lai tah chun. Iti Pathen in eiho Kuki Zo chate chu atum ben a eingailut uva, Meitei chate ama semkhol em, ipi dinga apam pai ham. Hiche nasei tahtah u hi, katahsan lou nauva hi, ati chah hiu hi chu. Ken kasei chu ipi ham tile, Pathen kiti lang nei Pathen ahi, sopite ho. Pathen thangvah in um hen na. Ni 900 tao ho le, hapta khat tao ho chan a kikhet ngei ngei le Pathen kahou lou ding chu kei vang. Atahbeh kati chu. Tua didi hi kathang tom cheh cheh chu. Iha tao chena jong mi hitia isei sei u idam tam cheh, tam cheh cheh jing. Khatcha cha la mu hung pom lou. Atol ha jong ma chu Pathen jal a na. Pathen thangvah in kiti le la. Akilom poi ti kit uvin tin na. Pathen dem le taitom ho tol de dua evangelist teni kom hin jon jong ma chu. Pathen thangvah in um hen tiu te ho ja kham ding in na. Lungneo lou jing um thei ji lou chu. Leiset hi nalai jia hi na. Ideisah ten mi akeng bong chen, ama khung bong leng iti um ji ji. Ama la bong mong mong lou, che le la sei tei tei, sei tei tei jing. Kho khat na umin, nailam cha, akho min kasei ji le, mi, min na ngol e ti jiuvin. Kei thu kasei le ki-im thei ji lou, amin cha cha kapha ji le, kathi dih dih ji min eibol ji. Sei ding kei mi toh kakinel thei lou chu kei. Operator pa ho khai le, ti vanga khu, mi toh kinel lai le, nal jel jing kati na. Lel cho bang khu ve na hi le kati, pa, i pangal pau khu. Pathen amaipi u jong khu, Pathen thangvah um dan na. Aboi boi mai le, pangal kahi tai le, ma ki contact thei hin. Amaho bang khu Pathen talent mi ja chom chom pe chu kati na, lel cho bang mi toh kihou va hi le, ajo jet jet thei chu. Kei toh kihou jong le eijo thei chu. Ama hi sanga hedan a kingaito. Asei le kangai nom kit chu ama sei khu. Hitabang, hiche jouse ve nai le sopite ho. Hiti laitah Pathen in asei pen tah chu ipi ham tile Pathen alang nei dan pa hi kati na. Hia chu Pathen hichan gei houte le, chomcha houte chan le nei akibah ding le vang chun. Evangelist nu in asei ji kidang kana sah ji chu, kamit tol uva kavet jin. Pathen hi kabon ahi, Pathen kacho ahi ti ji chu. Thuphon teng jong la anung ngat ji na. Kala la teng le kati. No ji hi chu. Kei chu kidang kasa kati sa ten ji na. Aseina ipi kagel ham tile kamudoh kha chu. Evangelist nu pan vang adih mong mong e kati chu. Pa dihtah inei ja hile kati na. Ipa koma chu kiphin a hile tucha khia hile idei dei kithum thei tina hi chu. Kachanun thil khat thum a hile kithei lou. Phone vetsah lou ding ahi ti kasel kasel jing. Avet ti kha teng le kati na. Athu aka teng le, aka kive jou lou, kipe teitei hi chu kati. Amit ase le se tin, holai ase le se tan, ti lunggel kinei jing kati na. Aka sanga chu kipe jing hi chu. Chu ipi ham tile evangelist nu in Pathen kingaina anei a kati na. Adihtah Pathen cha achanu ahi jeh chu kati. Akiphin nom le kiphin nai le Pathen ama la ngat teitei hi chu la. Pathen thangvah in um hen ne. Eiho Pathen ijakai bol thei ahin sopite ho. Itu deh chana hi lha sul vai toh le jong eipe ding ahi. Pathen thangvah in um hen ne. Hiche a tunia ho jong veu hite kati chu. Ni hijat a taova. Hapta khat taolou pa toh ichan a kibah ngei ngei ding ahile. Na. Hithei hi ve ta. Pathen toh kihou phat ngai chu chi. Na. Hijeh chun chulai a isimnauva ipi kimu ham tile Pathen ama kamcheng tah a asei chu. Ahin tunin veuvin, vannoi chitin namtin hijal a, kamipa Abraham, Abraham jal a, keiman mi tampi kalhen ahi, ati laitah chu, Abraham. Pathen lhen ahina pa kona chu nomtah phattheina kisan ding ahipoi, sopite ho. Ipi kimu ham phattheina dinga chu. Abraham Pathen akou laitah chu akouna achengpa chu ingai ngai hi. Mochan hilou pi chu. Aseipeh a, ajui ding thu aseipeh in na. Amochan naisai poi sopite ho. Aseipeh chu ipi ham tile amasapen pen a chu nagam leiset dalha in. Na. Gam leiset dalha chu henge dalha thei hi nai ji. Ani na phung na chang dalha in. Kho che kit hi chu. Phung chang dalha ding. Na insung mi dalha in na. Pathen Abraham akouna pa hi hatah hi chu. Hitin akah kah jong chu akhoh pen chu ipi ham tile, hoilai mun a jot na, hoilai a an le tui aneh pa a kati na. A inneipi ngaitah a kipui ding. Kipui jing lang che in hung in. Hoilai gei pa hon da ham. Koi na bu neh hon da ham. Khat cha cha sei lou chu. Ahivangin ipu Abraham in Pathen kouna hijeh in, hangsan tah kipah tah in Abraham in Pakai nung ana jui tan ahi. Pathen thangvah in um hen na. Chulai tah ive na hile, Pathen in Abraham jal a chu, keiman Israel pumpi aboncha kalhen ahi, ati ahile, tunia nang le kei jeh a jong, imacha hilou hijongle hen, Kei le nang jeh a eiho jouse jeh a jong hi, inam pumpi vangphatna, inam pumpi phattheina chan teitei ding u ahi. Hiche pa hi mi neo hipoi sopite ho. Gamna lut khom soh kei ding u ahi, ati ahile ithang u tom kit tan. Pakai, tunia laimun tahsan lou a hin lutsah in, iti nau kitah chu kati na. Laiya ni jat kitauva, khulanga taolou ho toh, Pakai jin gam eipeh nau muna chu lut khom ding iti le, ithang chip kitah chu. Kithang chip hat mama na eiho. Ithang chip u Pathen ihet kit phat na chu, Pathen jong ching mong mong hi chu. Ilunggel u het dan dan chu kati na. Ei, nu Mangsin tin nagel tai, ti pa kha het ta chu kati. Toljang haosapin chu kha gel tai je, chu khu, akisumang pi lou le ti pa Pathen het hi chu kati. Pathen achi dan chu kati na. Evangelist Mangboi ka chapu chu kha gel in ta kabolpi lou va le ti kho ma na het jia chu kati na. Ilungnom mo het phat na chu ipi in seipeh uvam tile thuphonna chun. Gamvang nalut khom ding u ahi, na. Nalut khom diu, naphatthei nau vang kibang lou ding ahi. Ati ahile ha doh se so dai nui kidu khol veng u te, Pathen thangvah na. Gam nalut khom diu phattheina vang chu kibang lou ding ahitai, ati ahile. Ei, dihna chu, Pakai dihna chu, iti kit uva kati na. Ham ham a ichi kit u kati. Ichi kit uva ahile. Tuisan pangkin palgal kai ta, ichi kit uva ahile. Eina lamtin um kit ta kati. Eiho jong iphunse dan u sopite ho. Israel chate ti hita vang. Mosi Israel chaten puiya, Mosi, an neh ding kagilou kei le, kadang u sa tia phun u chu, hiche ho sang ikhoh jou hiche ho hi. Iphunse thei dan u hi. Eiho dia sa aha phun pen kihi chu. Israel chate sanga khoh jo hiu chu. Ivangphat nau chu ipi ham tile, Pathen ilhasona um hen lang, iphunsel nau, iduam nau tampi um jongle Pathen in eilungsetna pentah u chu Israel chate pui bang chu hen lang hile sopite ho, sona ithi gam diu ta chu ho chu. Khatcha hing kim hi ve ta. Iphunse nau ajim lou chu. Ken khe su kei chu lai itao ho jong kati na. Naphunse thei dan u hi. Aya Pathen in kalungset nau chu Israel chate pui bang kapui hipoi, lhagao a kapui nahiuve, ati a chu. Ahung kile doh kit le, eiti uva eingau hi chu. Pathen thangvah in um hen na. Tun chu khu gel khan lang hijongle, jing teng la hung kile, kinai le ti pa khu, eivetpi jiuva kati na. Hita hiche ham ham hi bou chu, kilesa thei pouve, sopite ho. Chun, Pathen in ataona ana mang utin, itaona ding uva kadeisah pentah chu, jan hi in, Evangelist S. Lalun in Pathen thu aseijin, anom mama jengin na. Aman asei, kajan gelkhel le kalungtong khatah khat chu, khat ama chu. Hichu ipi ham itile, kei chun Evangelist S. Lalun hi chapang chai dam kati le, achate let thei tah dan chu na. Ama sanga len ngen ta chu. Avang apha in na, Pathen jal in. Pathen hoi vangpha chu. Achate lenpipi ahitan. Aman asei hoitah khat chu, kachate Delhi a um chu kakoudoh in, Pathen natoh man lou diu ahitai. Boi, hung doh uvin. Phatchomcha jongle Pathen natong khom taute. Agil dan chu na sopite ho. Apan asei hi Jesun. Achate jong Delhi a nomtah a um a. Avon nen khalou, nagam a um hijongle kati. Kapa neikou tai. Kapa thu kangai ngai je. Kanu thu kangai ngai je. Ti agel jal uva chu. Achate hung doh ta chu. Thupi mong mong ahi na sopite ho. Jan hin Pathen vahchoi la sauvin. Lungmon um lheh jengin na. Chulai kona kalunggel a, kageldoh a tuni a itaona diuva kadeisah chu sopite ho, ichate uva dinga itao diu kadeisah ahi. Jat le nam le gam leiset a dingin itaovin, aban ban a Pathen in puijiuvin. Atamjo eia dinga ikitao man lou diu ahin na. Tuni ichate uva dingin tao leu hen ti hi kadeisah in. Ajeh chu ipi ham tile, hoitah in gel u hitin, hoitah in ngai uvin lang. Lai mun a um ho hiuvin, live a hung pang ho, nu le pa sopi ho jouse hijongle, eiho sanga jong Delhi, Bombay, Kolkata, Shillong chan geija mi tampi pangkhom ji hiuvin. Hoitah in ngai jiu hitin. Evangelist pu in achate a insung agelkhoh a, leiset nopsahna, inchen khosa, sum le pai sangin, Pakai lunglhaina kapu Joshua in, kei le ka insung miten Pakai kin kabol ding u ahi, ati banga na. Nabol nom nom bol uvin, nane nom nom ne uvin, Israel chate. Hijongle kei le ka insung miten vang, kei hin ka inneipi kachaten Pakai kin kabol ding u ahi, ati banga. Evangelist pu in achate insung mite toh Pathen a tongkhom in, achaten jong apa nu thu angaijin, Christian hinkho ahi, sopite ho. Tunin ven, nangin namu phah lou nachate hoilai mun mun a um am? In a um am, gampam a um am, hoilai mun a um am ti nahet soh kei ding u ahin. Pathen in eithupeh dungjuiyin, tuni hin ka insung mite ho, ichate lhagao a pengthah hinam? Ichate lhagao a thungai hinam? Kachaten pa le nu kahina kathu angai hinam? Muphah nalou gam um jongle kachaten keima lungdei le asempa Pathen lungdei a hinkho mang nadem ti pa hi igel diuvin kadeisah e. Ikitilkhou nau ahi, sopite ho. Nangin nacha kineppi umtah nanei ja. Nachapa in dongma phalou anei ham? Nachanu in dongma phalou anei ham ti jong nahet phah talou pi chu. Sopite ho, pohnat umtah ahi. Laimun a chun Kuki-Zo chate numei khat athina aume. Pasal khat athina aume. Ipi jeh ham sopite ho? Hijeh chun tuni in hoitah in gel u hitin. Henge khantou dungjuiya chu ichate gamchom a munchom a vannoi leiset pumpia Pathen in themjil thei, tong thei dinga Pathen in gam eipeh u ahi. Hijongle tunia hi ichate ho Pathen thu dungjui bang le nakineppi dungjui bang tah um hinam ti hi tuni mama nachate nahoupi cheh in kadeisah ahi. Kan tem ve sopite ho. Nachate phone kibol in, nachate kihoupi in, tuni mama in phat kile ding ahi. Eihon kachate ahung le teng le, kachate hitia lai mun a hitia um ahin. Kacha in sum le pai in pen tin, kacha in tin bol pen tin, von pha in cho pen tin, kineppi umtah in eija. Kacha chu lai mun a hi hoisel a um ahin. Ilunggel ahin. Tamtah ivin le sopite ho, ichateu nang le kei, nu le pa hina ilunggel banga umlou atam e. Sopite ho. Leiset a jong hichan geija nomang kiumkhom lou, kikhenna, thina neikhen hen lang. Athupi pen leiset a thina neikhen jong le khoh poi, penthahna neipouva ahile o. Nachanu nachapan Christa hinna neija, penthahna dihtah neipou le thi chu ipi khoh ham sopite ho. Athi ding ngen kihi chu la, kithi lou lou le leiset gim gentheina gam ahi, kei jong kachim mong mong tah sopite ho. Agenthei pen kahi vanga sopite ho, kachim lheh tah chu. Mi nei le kinei jou lou, mi phana le kipha jou lou, mi nei le kinei jou lou, kagel ahile Pakai. Hiche leiset gim gentheina gam a kaum um sangin, nangma gam lhung henlang, kahinkho bei tahen lang, Pakai nangma koma kicholdo taleng ong, ti lunggelna kanei tampi kataona ahi sopite ho. Leiset a ichanu ichapa toh kimuto le kikhen le jongle, van gam Pakai angsunga imukhom teitei ding pa hi, nu le pa te ho, gelkhoh utin. Kanao, napengthah hinam? Kanao, hinkho iti naman hinam? Kanao, kingaipi iti nanei hinam? Kingaipi thu jong sei jiji ngai hi chu. Eiho le ichate ija gel u neocha cha hi tiuva kati. Kei khanglai chan geiya hi, ken toh kachol kan chena hi sopite ho. O, kati, kakum kum 30 lang nalhing ahi ta chu. Ahivang kingol phil lai chu. Akingol dan dan chu. Lungset jong kihelou. Tua ichate ivet na hile, amit hung hadoh ahile, atol pai sopite ho ta kho. Amit atol jeng u chu. Kachanu jong athoh jou ahi tahi e. Mi ahung le, lipstick akinu chu, ichapang ham. Neni ho eiphah lou ta chu, cha tamtah tah nei vang vang, kei chanu eiphah lou ta, keiho hi. Mi cha pal thei dan chu kati. Chia chu sopite ho, ichateu khankho gel u tin tuni mama in kati na, phatah sel cha in, monpi thei icha hinam, iti um ahinam, hoilai muna an le tui aneh a, hoilai muna gih a, hoilai muna ipi ti ham ti pa hi, nu le pa te kineppi um tah icha hi jeh chun a. Tahsa jong icha hin sem dinga kineppi in. Lhagao a Pakai angsunga nunte icha jal lallukhuh isan iti nai chu. Pathen thangvah in um hen na. Ichanu, nachapa napengthah sah ahile na, Pathen thu a kona hoitah hung pengthah, hoitah nakhoukhah ahile, bimah laltouna nalhun teng ahile, nacha, nasin najal a chu lallukhuh nasan ding chu. Pathen thangvah in um hen na. Icha jong hi a, lallukhuh icha jal a Pakai in, nacha nahin sin man, nacha nahin pengthah sah, Pakai jal a keima angsunga nahin pui ati a, lallukhuh isan ding pa hi thanom um dan na, sopite ho. Chijeh hi cha tamtah nia, linglukhuh a pan sanga na, lallukhuh thei ding khat sese jongle, akhoh poi ti lungmon anei ute kati chu. Jinei kitna cha tamtah tah ding gel gel hi uvin lang na. Hilou mang si. Pathen eigonpeh kalval a hi adang hol hol ngailou na, mongsel a um ngai chu. Pathen hiti dinga hi eisem ahi, kachate toh khat sese jongle, akeh khat sese jongle, Pakai thangvah tah in, thanom tah a iche le kichai jeng, hilou na. Imit tol lele, phone bol lele ngailou pi a. Kati hita chu. Henge chu chu. Taona nei utin ichateu, taopi utin, ibonsan Pathen dinga tao utin, ichate mun chom a ho geldoh utin, apengthah ho jong Pathen in apui jing na ding le, pengthah lou ho jong Pathen in pengthahna dihtah ichate ho, midang tampi khat louvin ichate ho taopi ute, Pathen dinga ibonchan, eima itheina chen Pathen dinga ibonchan taona nei ute, Pathen dinga taona nei ute. Alopi pen, hallelujah, Hepa. Lungset a dimset. Nachate ho tunia nangman neipeh o Pakai, chate a dinga thumna le taona mang thei dinga neikoi jal uvin, namin kathangvah uve. Amen. Hallelujah. Chate nangma lungset a kidang tah a nangman neichan uva. Tuni nikho chan geija nangma umpina, nangma mi lungsetna, nangma mi ngailutna kidang tah chang jing thei in pa nangman neikoi jal uvin, namin kathangvah uve. Lungset a dimset, ingailu hing jing ka Pathen. He Pa, nangma nachate neingailut uva, ijakai peh nom nanei nei jou. Apha chacha, ahoi chacha chang dinga nangma neideisah u kakipah uve Pa. Nangma nachate neilungset bang uva, keihon jong kachate kangailut uva kalungset u ahi. Hijeh tunin Pakai, lai gilgal nangma neipeh u kachate ho kahin taopeh uve Pa. Keiho lunggel le ngaito le kinemna chu, kachate hung khanglen intin, ahung let teng ahile o, kagentheina hung kilen tin, anu apan genthei tah a, gol le dai nu a kagenthei nau hung kile intin, kachate u jal a nop kasah ding u ahi, kachate jal uva hi phattheina kachan ding u ahi ti kakinepnau ve. Hijongle tuni hin Pakai, kacha kanaote ho, khangdong melhoi lailai, nungah melhoi lailai, gollhang melhoi lailai, leiset khamna thei a kimangcha a, juneh mochona khamang tampi um jing lai hi Pakai, nachaten kon ipi kasei ding u ham Pakai. Kalhasam nau chate hina bang tah a, kakhoukhah lou nam kha le neingaidam diuvin kataovin ahi. Amavang tunia kacha kanaote ho mun chom chom a um ho hen lang, in mun a kaumkhompi u hijongle, nangma lungdei chate hiu hen. Nu le pate kakinepnau chate hijing u hen. Pakai, lungset in kachate ho jouseu, nangma angchung chan gei a lallukhuh kasan theinau neisempeh tauvin tia, ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pakai o, chang 5-na chun, ahin nanghon veuvin, nangho mihing Diabol lungthim pua, dragon lungput pu ho, taitomna neija lungput pu ho jeh in keiman kavilnau jong tangpon tin, nachung uva kangailutnau kibe jing ding ahi. Hallelujah! Hallelujah! Pathen thangvah in umhen lang. Nangho Diabol, dragon lungput pu ho, dragon tijat um tah in na, Satan, Beelzebul kiti ho, hitobanga lungput pu ho jouse, nanghon ipi gel jongleu chun, keiman kachate kavilna tang ding lou ding ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Nanghon GMFDI dem uvin lang ipi sei jongleu chun keiman kakitepna le kavilnau, kangailutnau tang ding ponte. Sopite ho, lainat umtah chu Pathen lhachate ho, Pathen angansi ho, thaonu ho, itaopi jing diu dei kasa mama jing in na. Kiloikhomna houbung langa iti teng ahile, mi tampi um hen lang hijongle sopite ho, pastor ho, reverend ho, evangelist ho, atum bena Pathen angansi khat kichang hi chu. Mipin jong amaho atamjo kive keu kit, ka pastor pa ni ipi sei jam, ka evangelist pu ni ipi sei jam, ti pai mi jousen kive keu kit chu ahin. Adih jong ahi na. Ahivangin tulai tamjo vin ahile, Diabol lungthim pu ho, dragon lungput pu ho, nangho jin ka Pathen, kachate kavilna tang ponte. Tulai tah hi ipi ham tile, akho sei leng anai val behseh in ihet diu ahi na. Amin jong seida ing kating. Ka inneipun sei le ti thim ahin, sei pong ting amin. Sei leng mama man eibol cha kit ding ahin na. Lasa them minthang tah in nam vai nei u khat masi. Kaloi ngai tah u ahin na. Jingkah nilhah a kinekhom kiloikhom ahin. Numei khat. Aman asei chu, kholai ka galen hon na in asei jin. Thuphon ni chun, ka houbung lamkai ho hung kitol uve. GMFDI a che hon am amani nupa hi. Laimun a tahsan hon am. Akhol in ahung uve ati in. Kagel a kanui jong ja. Kalungthim a kagel, kalaina val a sopite ho. Nailam cha cha kho jong. Hiti chung chun asei ipi ham tile evangelist minthang tah khat ana nei jou. Pathen in amanchah. Laimun a vang thu asei poi. Kimana kimang jing khat ahi. Ama hi chulai kho a chun ache in. Koi koma che ham tile, a GMFDI taona manga niseh a taona mang ho in a ache in. Counseling abol e ati chu. Kaja lai tah kalungchang ping ati jing. Kalunghang mong mong. Chuvang kalaina lou kalunghang a chu chuvang hi. Ama jong ngai in tin na. Ana ja tei ding ahin. Eiho sanga pon tho hi va chu. Laimun a hung lou thu ja kati na. Holai kho sei vam, ati angai diu ja. Hoitah in nangai hen ama jong na. Ana ngai jin lang, sopi, Pathen lhachapu. Pathen in nangansena le eingansena u ipi ham ti jong. Loi le pai khat in jong kan tem nom in na. Ipi ati ahile, inam le ijat na dinga, min tha chimit dinga, uicha bol a, ei bol a, icha nao hoilai lai min kaithang a, kichepna changa nei a. Airport koma kisai sai ho, nungmin a lang lou ham sopite ho. Isopi mi thum thi mo, hing mo a kisai sai chu nungmin a lang lou ham. Min a lou la tena thopa la ta, koi na sopi ham. Hiche ho jouse kiledoh ding laimun a tao kahiuve, tao hiuve. Ipi ati ahile nangin chu nakham lele ham. Pathen thu hijat sei diu ma sei nelou kitou thim in kati nom hi chu. Anu apa toh tao khom theilou khangdong ijat nam am. Ju le sa neh a pepe a lenga, peace ground a che tavang, nilhah khojin teng le, ipi namu uvam. Hiche ho la insung langa Pathen thu seipeh diu, ju ne sa ne pengthah lou mi hijat nam a. Pathen hiche ho la einganse lou ham sopipa. Hiche ho Pathen thu iseipeh ding. Kanao, nalampi adih poi. Pathen tahsan in, nu le pa thu ngaijin itipeh ding hilou ham. Hiche ho Pathen eingansena don louva, ipi ati ahile, hiche laimun a niseh a taona manga ho kham a navah lele ham. Lungset tah in vah tahih in. Che lele tahih in. Pakai mina kan temna hi. Lainat um in na. Houbung upa hi ahile, ipi bol ding ham. Houbung upa kahile bol ding tampi kahet chu, Pathen thu angansena kati na. Timothy sim tang, abona bol ding sim, abona sei chu. Houna tong khat chu hitia bol ding ahi, hitia kelngoi te jen ding ahi, ati soh kei khu la. I pastor khat hina a kona, i noiya sese kipui a, GMFDI a che che ho. Kikham lele chu ipi kan ham sopite ho. Akho ma atha hen kati chu. Hichu o sopite ho. Haosa vaipo khat ijat, niseh a taona, nakhochaga khat niseh a taona chu kipapi tong o. O, keiho le kasei jou pouve, genthei te hiuvin. Nang beh nasei kipa me, khosunga dinga. Nangho beh nasei u kipa me ti, kho beh nge lang maicham sempi tong o. Jingkah khat nahon diu anchang khon khat beh pi tong o, nasei se sanga chun. Nadeldoh go sanga chun. Nadeldoh ni ni le, nakho kichai ding sopite ho. Nakivet tauve. Hin sei sei lang kakaltou ding, kabol ding ahin na. Thangtom jong behseh chu chu ahi. Lainat um chu. Ibon le che jou pouve, nangho beh hat tauvin katauvin. Pathen thangvah ma chu kati. Tolrang haosapi khu Pathen jal a jong asah ji a na. Ka unu hi mana kasei sei jeng ahipoi kati na. Pachat um tah hi chu. Tunin haosa jite hung mai le Pathen khut ga tung u te, Pakai min in na. Haosa ji kahi ti ho. Uning Boys SM ham. Sapa ke. Hoilai kona gam phatna kimu vah diu vang. Kimu vah naisa hi ve ta. Mu jong le vang nopsa hi ve tau chu nahon. Keiho nom tah Pathen ka vahchoi diu. Pathen gam eipe tauve kati diu. Lakh khat kasan diu. Imacha sang hi ve tau chu nahon. Pathen in vaipo in na khosaga Pathen in napeh ho jong ikhat jou louva kati na. Ipi ati ahile kelngoi mi jat a vah mang la. Na in lhanga jukham te chu ka taopi tang o, na lamkai ho kipui jin lang. Pastor khat hile kati na. Bol ti chu hi bou chu. Amaho kho chu tina pot a hangpi a chu hi chu. Keiho kho S Khomunnom hi Pathen jal a min ama thah kal nga lal jongle ma thah lou di chu. Ajeh chu Pathen asei chu kati na. Kho neocha hijongle Judah gam a Bethlehem katun banga na, vannoi pumpi a mi jousen het hoi ding ahi, atia. Haosapu lhen hi chu. Katha kakipah dan dan hi. Ka in a kona kahung kichon vang chu hah kasa kit in na. Khatvei le kipah le, khatvei le hah kisa jiji. Khatvei le nui le, khatvei le kinui ji lou. Kinui nui jeng thei le pha di hi ana. Kinui nui thei lou hi chu. Inui nui le Pathen in phattheina in bu lhahpeh got le, imu hung sao kit le, asip tum kit. Hiti hi jeng chu Pathen jong hitin um jeng ve ta na. Eipeh got le, peh thei kijep kit le, einga kit le. An peh got kit le, peh thei kit ji lou. Keiho kho haosapu hi, nasa hi na haosa la dinga pachat um tah hi chu. Hei, langa chu che, hei, langa Pathen um poi, langa Pathen um e, hung in, hung in. Haosan evangelist pu akou na hi chu. Pa, jachat jong um dan na. Evangelist khat hi ding. Langa chun Pathen um poi, lang jo um e, langa hung in ti chu. Haosapu na kou chu, pachat jong um, ngailutna mong mong khat jong hi chu. Hia chu, hiche tabang inam sunga um ho hi, pona mama jing in na. Iloi ipai kipui ding, secretary kihepoi, houbung sunga, worker sese kati na. Judon te taopi ding. Alhasam te gahu ding tina hija kati. Ti chu umlouva, kihah geh kua, taona manga che che ho chu. Khatvei gaseipeh, gaseipeh le haosapu kama, haosapu la kaidoh le kichai u. Ti ngen sanga kipang hi chu kati. Hoi langa lunglhaina kilah ding. Ahivangin Pathen eiseipeh u kipa um dan chu. Diabol lungput pu ho, dragon tabang lungput pu ho. Nanghon ipi bol, ipi sei jongleu chun, nangho jeh in kachate kavil natang ponte. Pathen eivilvil jeng u hile na. Pathen eivilvil jeng u, Pathen thangvah um dan chu kati. Ei, a Pathen pao hung kit ding te, chini kholam te, a Pathen hung kit ding tai, ati uva kati. Nuisat le la nei vang uva kati na. A chini kholam te Pathen hilou chu. Kei Pathen jong ahi ti, akihet lou chu kati. Ngol jong, ngol jong kati na. Ngambom ngol jong, piu jang a song tum pululu ti pao dan na chu kati na. Tabang thakhat chan hi chu, thusim kisei toh. Piu jang song tum pululu ti pao kibang chan hi chu, tulai mi ho hi. Dinam nei. Chapang ni nalai ji uva na. Ngambom ngol lom lom, piu jang a song tum pululu ti. Nenem neini ho jong chen pha ba ma ja kha lou, ken ka ja kha chu. Thusim na. Piu jang song tum pululu na ja pang diam kati. Lal sa ti nai chu. Pathen kavil nau tang ding pon tin hoi tah siu. Na chung uva ka ngailut nau kibe jing ding ahi. Pathen thangvah in umhen na. Ka ngailut nau kibe jing ding ahi. Ijin jong eilungset cheh cheh, eilungset cheh cheh le pha ding ja kibe be le phatah hia kati na. Kibe be lou hi chu. Hilou nute ho na. Pate ho jong. Akicheng chu, kilungset kibe cheh cheh, kibe cheh cheh, kilou tah ahi ja kati. Kibe cheh cheh lou chu, ka ve ti le kati na. Ei, ma thadoh le ti kom jong ji ji chu kati. Ka jinu bou na vet kit diu ja, abonchan kia nahi bou chu. Hilou ong na. Ahivanga eiho, akibe cheh cheh lou atamjo vanga sopite ho. I Pau Pathen eilungsetna hi kati, itong leu chun kalungset na kibe cheh cheh jing ahi. Atile, kimu chen cheh, kimu chen cheh cheh jing kati na. Hiche hi Pathen phattheiboh ichan nau thupi tah khat ahin. Hichun Pathen thangvah utin, ka insung mite ho, lhasam thei jat chom chom, tampi um jongle, lhasam u ti jongle, anung chon ding chu um tapouvin na. Pathen ka thangvah lheh jingin, Pathen in ka phattheina nachang pan tauve, namu tauve ti ho jong ka gel gel ahile, Pathen aphat cha cha thil eipeh dan u hi. Amau chu akhoh uva agenthei je, hitin abol uve, ati ho cha cha thangset le amu ama chu. Tichai lou lai leu, achate service mu chet chet ve tau. Eidem ho taopi ute, eiha dem cheh cheh na diuvin na. Phajon te kati chu. Phatthei na kichang cheh cheh te kati chu. Aha dem jouse guhthim a kavet na hile sopite ho. Achanu ham, achapa ham khat service lengdoh chet chet jing ve. Oi, Pu Khailet chanu jong na tuni hung lou tam. Amaho jong chu kati, Pathen a kipa thu seijin. Ei, katupa, kei dang a chu katute hel anu khu keiho insung mi khat ahin na. Natunu Pathen jal in service khat ahin mu tai, atan jan hi dung ta kipa thu sei chu. Pathen thangvah in amen nang. Hiche tabanga mi hijal a chulai mun a che ho sopite ho. Pathen vannoi leiset a um jouse Pathen a hi bou chu. Eihon lai mun a kichen, lai mun in ha sei sei le kilolhing lou khat de o. Kipachang kha lou ding ahi ti pau hi, lungneo na gel khel ahi na. Lai mun a ha che a che ho hi, service mu a hoi thei dan. Evangelist tenin ataopi a, service mu ho, tulai jong kati na, masanga kipat na. Hiche sese hin, chulai mun a sot teng uva hile, nom ding hita chu. Hop som maicham hin peuvin tin kati na. An pe u ngai hi chu. Lai mun a Pathen lhacha ten ataopi lhon a kati na. Taona jal a hung gadoh ho chu iti ga na kisumil doh. Hop som maicham pe na man lang jongle themcha cha hung pe jongleu kati na. U, khulang pe adimset ding hi ta chu. Kipa me. Phat kichai kon jong ahitan na. Phat piu tin. Kichai chai teng le kichai diu hitai. Chomcha khat kipa thuseina kan man nom u ahi. Amasan phat paipiu Pathen thangvahna kahin pen. Nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Hallelujah. Amaho jong jan hi khatvei nia kitaosah hung ahiuvin isopiu. Mun chom langa kon hung ahiuvin na. Dammona khohtah neiya nao matric exam lai ahin. Hoilang lang kakipui u tam. Akhut akeng khauvin ahung kikanchah khen in. Patjang ho, tahsan dihlou chom chom ho, isei sei ho chu. Chuho chu Pathen minin kahil uvin. Patjang ho le saki ho le thingbang thingbai ho, songko kang iti ho, sumsan ho a mangnopna ding ihol ho ti ho vel, tahsan chom chom ikikhi uva, hiche alim a mu thei khat ikikhi uva, ilungmonpiu, tahsan chom adihlou ho, itahsan nau ilhasona ho ina sei jing uvin, atah ahin, hia chu amaho jong hi ahung uvin, hiche thu chu kahil chen lhonin, taona kaneipeh uvin ahile, lhagao buh vop ana hi in, akiman in, akinodoh in, Pathen minin, Pathen galjona neipeuvin. Tunia hi adam tah jeh a, amaho jong kipa thusei a hung u ahi jeh a chu, bonchauva ihet khom diu deina hilanga kahin pui u ahi a. Amahon asei thei dan dan in kipa thuseina phat hin peng e. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯝꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩꯇꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯑꯁꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ꯫ phone ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ "ꯅꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" 12 ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕ, ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ" ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯕꯗꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯕꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯎꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯔꯦ, ꯁꯩꯇꯥꯟꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯈꯨꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯈꯨꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯔꯦ꯫ "ꯑꯁ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯁꯩꯇꯥꯟꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ"꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯌꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥ ꯄꯔꯤꯈꯥꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯆꯠꯐꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯈꯨꯟ ꯂꯝꯕꯦꯟꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯏꯔꯝꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ "ꯑꯁ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ, ꯅꯣꯏ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠꯅꯉꯥꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯤꯕꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯤꯗꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ 50 ꯈꯛꯒ ꯇꯟꯁꯦ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯆꯥꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯦꯁꯤꯅ, "ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯤꯆꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯐꯒꯗꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯨꯝꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯐꯕꯅꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯟ ꯄꯤꯖꯕ, ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ, "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯌꯥ ꯑꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯑꯗꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯩꯇꯥꯟꯅ ꯄꯨꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯒꯤ, ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯁꯦ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯄꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯁꯅꯨ, ꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏ, ꯑꯊꯦꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Bonchauva thakhat a chibai kahin bol ahin. Lungset umtah insung ana hi kha in na. Kipa um lheh jengin, tunia hitabanga Pathen loupina phong thei a damna eipeu Pa Pathen ithangvah uve. Asei ho chu ibon uva ihet them thei diu katahsan in na. I hetthem thei nauva. Mi akipah tahtah teng le koiman akham jou lou ahi. Abang hi dama hung ding ngam lou jachat tampi um ahi, eimi ho, eimi kampau lang hi na, hiche lang hi ilhasam lheh jing uvin amaho hi. Tang chu ka kikham lal ahin. Achu asei ding tampi um jing pi nam kipana dihtah na anei jeh uva chu. Ei, kati, kakipat gei ni khalkhal uva hung kha hin, chu gei gei in ahin seidoh in. Jong la khoh poi. Amaho jong, Pathen in phatthei boh jing tauhen ti chu, ideisah nau hin tin, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯌꯦ ko. Kipa me, Pathen thangvah ute, hallelujah. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ Aphai, phai. Hoi, Isor thagat min ase. Hoi, Pathen thangvah khom utin. Pathen hi ahenga tao tia dingin apha mong mong in na. Keiho dinga jong kipa um tah chu, ka inu kong kichon uva ahile. Pathen in asate lampi agonpi chu, eiho evangelist te in, in nomtah khat ana sauvin. Na, nahet uvem. In nomtah ana sauvin, keiho jong chulai mun a chun. Evangelist nu in haosa dingin eihung temin. Tun haosa kapang tan kei jong. In khosaga in li kanei jin. Gogo teni ahin, tengle Leimakhong nu Kimboi ahin. Chule Oipu Thanglal te kei khosaga ahitan, kei haosa kahin. Hiche hi Pathen akidan dan chu. Lai muna hi evangelist te nai bu ineh jongle. Mi ijat neh jongle, kine ne jing, kidang mong mong chu. Mi pasal 20 den kaneh jing, um jing. Tua a inu jong khu, Pathen jal a chu kati, kakichon lut lut jeng u, kom kom jeng u. In tamtah kaum tauvin. Hichun, Pathen itaonau asangin na, evangelist te jong, hitia Pathen in lampi ana gon ho, keiho jong nomtah kaum uva ahile, taona ga khat jong ahi ti hi, kipa thu kahin sei ahin. Haosapu khat kahitan, kei jong hiche chu. Nilhah tengle meeting kabol u ngai jin, houbung jong kanei tei diu ahin. Lamkai kilhen u ngai jin. Henge kipa thu sei utin iboncha na, tua damlou te jong kipa thu sei utin. Anu le apa umlou, tua nu chu nakhoukhah ahi in na, lungset um lheh jeng uvin. Henge mong kipa thu sei utin, tile Pathen in tuni chan geiya taona cheu jong kipa thu sei utin. Tengle achaina pen in, hou natong ho, taopi utin na ibonchan dingin, Pathen dinga taona nei utin, taocha in hetthei dingin, Upa Mangneuvin, Amen. Achaina hung sempeh uvin tin, hiche tunia dinga iphat u, achaina ding ahitai, ibonchan Pathen dinga taona nei taute. Hallelujah, kakipah uve Pakai. Nangin lungsetna, nangailutna te ho neimusah uvin. Chulai muna Pakai, nangma koma taokhom ding le Lhagao mei tihkhom dinga nangin mi hijat pi neipui uva tuni kin ho neicheisah tauvin namin theng loupi kahin thangvah uve. Pakai, muntina kanam mite hong kahin geldoh uve. Litan lhanga kanam mite ho tunin nangin nahoupi a, thil lhung thilsoh ho hi Pakai nangma neina kadei diuva nangin pha nasah ahile kakipah uve. Gal kajo uva melma kajo sanguvin nangma o kajah diu nangin nadeisah e Pakai. Nangin tunin thil lhung thilsoh ho hi nangma kouna o ahi ti hi jathei ding le adeh a nam sepai volunteer Pakai, nam pala kilui ho ding ho nangin ahinkho navendoh peh a, nadinpi din nakoma kahin taopeh uve. Akitongkha, kisukha kaja uve. Amaho jong damna napeh din nakoma kahin taopeh uve. Tengle tunin Pakai ka Pathen, chulai muna naloupina natoh thilbol thei ho neimusah jeh uvin jong kakipah uve, namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Kagam pumpi uva nangin mopohna napeh, haosa ahin, nam lamkai, nam sepai ho aboncha nangin nangailutna nakankhom a, ngailutna vaihop uva mopoh theina diuvin nangin nakithopi din nakoma kahin taopeh uve. Tun lha phat, tuni nikho a nangma vahchoi lang kisadoh ho, nalhachapu namanchah a, tilkhouna kamchang khat chang ni kisei ho phatthei neibohpeh uvin. Kakikhen nung tengu jongle na Lhagao Theng tha thilbol theina khatcha neiumpi uva, jing nikho tengle nangma neithutep bang uva taokhomna banjom kit dingin damtoh neikimaitosah diuva hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen.